Each. Hey, everybody. You are watching and listening to the We Are Rising podcast. This is your host, Andrew Benjamin. I'm joined by a very special guest today. With us, we have Shingeki no Yuki, Attack on Yuki, who will be taking on Sota Cerberus Kimura at Rising 41 on April 1st in a kickboxing match. Yuki-san, Senshu, thank you so much for your time. Yoshigu, onegaishimasu. よろしくお願いします。So the first things off, I've already been messaged by a bunch of people to ask this, and it's gonna be my first question. Your name, Shingeki no Yuki. I'm assuming it has something to do with the anime manga Shingeki no Kyojin. はい。進撃の祐希選手のこのリングネーム、まず担当直入にいろんな視聴者からも、質問がありましたんで、このリングネームの由来なんでしょう。由来は、ですね、まあ僕、身長が180超えてるんで、結構、デカめなんで、結構、巨人って言われてまして、で、まあ、進撃って言われてて、でも、進撃の勇気で行っちゃえよ、みたいな感じで言われたのをきっかけに、もう、そのままノリみたいな感じで名乗り出して、今に至ります。はい。So I'm about 180 centimeters. I'm pretty tall for my weight class. And my teammates would call me, the giant, the Kyojin. And, that's the nickname that they would call me within the gym. And, that one thing led to another. And obviously the famous, the Shingeki no Kyojin is always there. So I just decided to use that as a ring name. And it just took off from there. Gotcha. So yes, tell us a little bit about yourself. How did you get into kickboxing? わかりました。では、祐希選手のことを少し聞きたいんですけれども、そもそもキックボクシングを始めたきっかけってどういったものでしょうか？ですね、僕は小学校まで、空手やってまして、で、親の結婚をきっかけに、別の市に行ったんで、道場離れたんですけど、中学は、普通に何もせず、過ごしてて、で、そうですね、高校上がるタイミングで、ちょっと事件を起こしてしまって、少年院行ったんですけど、それで収監された時に、僕は本当に打ち込んだのって、小学校の時の空手だけやなと思って、で、捕まんのも嫌やし、どうしようと、それでかどうしようって考えた時にもう一回道場戻って、で、もう一回稽古し始めたんですけど、で、一年経った時に、自分の同級生とかも、小学校の時の同級生とかは、もう普通に高校行ったりとかしてて、自分だけが、残ってる感じあって、で、相手がもう、ね、同じぐらいのレベルの人がいなくなったんで、近くにそれで、キックボクシングジムがあるっていうので、師範に連れてってもらって、で、そこで、体験みたいな感じでやらせてもらって、で、自分よりも強い人とか、いっぱいいて、これは面白いなってなって、そこでそこからキックボクシングのジムに行くようになって、ずっとそのジムで、アマチュアを経験して、みたいな感じで、これでじゃあ、俺もプロがなりたいな、みたいな感じでやってたって感じですかね。はい。そうすると、高校の時にキックボクシングに、初めて体験で行ったって感じですか？高校生ぐらいの時に。高校生ですね。はい。その時高校生。そうですね。はい。もう僕、高校3回変わってるんですけど、はい。高校行ってない時ですね、その時は。はい、わかりました。はい。So, I originally started off as a karate kid. I was doing karate when I was in elementary school. But because of my parents is separated, I had to change cities, and I had to quit karate where I was at. I had to quit my dojo, and for junior high, I wasn't really doing anything. But when I was going up to high school, I got into some incident. And I had to go to a juvenile detention center. And while I was there, I looked back on my life and realized that the only thing that I was able to commit to was karate in my life. And so I determined to go back on doing karate after I got back. And but at the time, everybody who I competed playing karate against, they were just living their normal high school lives. So I didn't
have anybody to spar with that was at my level. So my karate sensei introduced me to a kickboxing gym that was nearby. And, there were a lot of tough opponents that I could spar against. And I tried it and I joined it. And, that's what kind of got me here. Okay. Oh, so that's interesting. There's the other fighter who I know who had a bunch of fighters who they all a lot, some of them like their biographies. They start off at juvenile hall, and I think Azakura Mikuru as well. I think that was what happened to him when he was a child. I'm curious to know what is it about kids who get into juvenile hall and they seem to be drawn to fighting as a sport. What do you think is the connection between there, if you don't mind me asking? 過去にも、はい。いろんな選手たちをインタビューしてるんですけれども、あ、やはりはいはい。一回少年院とかを経験している選手たちが戻ってきて、はいはい。まっとうな競技をしてっていうところで格闘技を選ぶ、はいはい選手たち多いっていうか、そういうイメージがあるんですが、実際、はいはい。そういう経験をしてきた身からすると、はいはい。どういうなんでしょうか。なぜ格闘技を選ぼうっていう感覚になるんですか？そうですね。僕の場合は、幼少期、小学校の時に、小学生時代をそれで空手っていうので過ごしてたんで、なんかそこに行き着いたって感じですかね。多分それがサッカーやったり野球やったりしたら、僕は多分そっちに行ったのかもしれないですし、なんか自分の中のルーツというか、自分が真剣にやってきたことが思い返せばそれしかなかったというか、僕の場合はですけど。はい。そんなだから僕は格闘技をもう一回選んだって感じです。Yeah, so I think I really can't speak for others because I can only speak for myself. But for me, it was because karate was my roots. That's the only thing that I actually could have cared for, and that's the only thing that I committed for when I look back in my life. So that's what I kind of lean back on to pursue once again. So maybe if I was a soccer player, I'd go back to soccer. If I was playing baseball, I'd go back to baseball. I don't know, but for me, karate was the thing. Martial arts was the thing that I would go back to, and it just worked out for me. Oh, okay, I got you. So yeah, let's actually talk about your fight at Rizin 41 against Cerberus, Kimura. And before I ask anything, I gotta ask what happened. There was something on Twitter happened between you two. It was like I couldn't tell from the translation. But he seemed to get offended at something that you said. Or can you explain that whole interaction that happened? 次はい。の相手のはいはい。についてけれども、何か今、お互いはいにやりとり、バチバチ感やられてると思うんですが、はいはい。あれのきっかけと、はい。どういういきさつでああいう風になってしまって、今どんな感じなのかっていうのをちょっと説明していただけますか？そうですね。いきさつは、ライジンさんが僕らのカードを発表されたときに、ツイッター上で、なんか引用して、じゃあ引用かな引用で向こうが、なんかこう、こんなやつ、すぐ倒してやるよ、みたいな感じで、言ってて、で、僕も普通に、自分のこと知らない人が多いんで、僕は自分が趣味で、ゲームしながら、競技もやってて、自分の好きなことだけやってるんで、で、ツイッターのアカウントって、ほとんどゲームだけやったんですよね、もともと。だから、ゲームで、関係でフォローしてくれる人が多いから、普段、僕はゲーマーですけど、なんかこう、来日出場させてもらいます、みたいな。なんか頑張ります、みたいなことを僕はツイートしたんですよね。ほら、それに対して、保険かけてんじゃねえよ、みたいな感じで、言われて、で、そっからですかね、きっかけは。そっから僕はちょっとなんか返して、で、ことあるたびに、なんかね、僕のこれ画像をバン送っていたりとか、なんかね、やってて、それに対して僕がリアクションしたりとか、っていう感じから、ああいう感じに盛り上がったというか、バチバチになってる感じですかね。きっかけとしては、そうですね、僕のゲーマー発言から始まったのかもしれないです。はい。Yeah, the original, the what started it was that, originally he when the fight was announced,
he took that tweet and he's like, I have no idea who my opponent is, but you should be easy. And for me, I love to, I have a different face. I'm in the gaming industry, and I and that Twitter account that I used to reply to his post was for my gaming account. I didn't really use that account for fighting at all. So I think the fact that I said that, like I'm also a gamer, but I'm also a fighter, that comment kind of ticked him off. And he was like, I'm trying to play it safe, trying to play on 2 careers, whatnot. So I think one thing led to another, and then right now it's just out of hand. But I think the original thing was that I claimed that I'm also a gamer, and that's what set him off. Gotcha. So what do you think about your opponent Sota Kimura? I know you two have been kind of in the kickboxing in the Kansai region, and what do you think about him? And also curious to know, have you ever met him in person? Ever interacted with him in person? 結城選手は対戦相手はい。について印象を、お聞かせください。その関西地域の、はい。方でされてると思うんですが、実際に、はいはいはい。こういう関係あったりするのか、ああ、結城選手の知ってる、人物像を教えていただければと思います。そうですね。まあ、交流は全くなくて、イメージ、の子は、まあ、そうですね。すごいオラオラというか、オラオラなんですけど、うーん、まあでも戦い方とか見てても慎重やしね、結構。だから、うーん、二面性あんのかなっていう感じの選手ですかね。二面性ですね。まあ、こういう凶暴なところもあれば、慎重なところもあるというか、冷静さがあるというか、まあっていう感じの、二面性のある人物であり選手であるって感じですかね、イメージは。はい。So, first, I have absolutely no personal relationship with the guy. I don't know him. I've never met him. And second, my opinion on him as a fighter is that I think, he's very like in your face type of guy. He's aggressive. He's provocative. He's kind of like he's got that personality, but he fights very cautiously. He fights and he doesn't. So I think how he fights does not fit his character. So I think that he may have like two different sides in him. So that's how I look at it. He has this calm side, calm, playing it safe side, and then this aggressive, violent side. So when you meet him in the Rizin ring at Rizin 41, do you think that you're going to be dealing? You think that he'll bring that cautious side to the fight, or do you think he'll bring that aggressive side based on potentially that interaction that you two had on social media? ライジンの、大はい。阪の試合では、はい。対戦相手はどっはい。ち側、二面性あるとおっしゃいましたが、慎重派なのか、はい。暴力、今ツイッターでこういうやり取りがあるからこそ慎重な部分じゃなくて激しい部分がはいはいはどのように思われますか？い。激しい分。えっと、その試合当日の状況ってことですか？そうです、そうです。はい。試合当日はそうですね。多分その凶暴な方のスイッチを入れてくるとは思うですね。Yeah, I think the day of the fight, he's gonna flip his violent switch on, and he's gonna come in heavy. Are you prepared? Are you training to are you training to get ready for that aggressive side, but are you also training how you normally do for any other kickboxing match that you have? 今回の対戦相手にはい。向けた特別な練習をしてますか？それとも普段通りの練習と変わらないというか、個人的な対策というものはしていますでしょうか？対策はまあまあ一応してて、まあもちろん自分の戦いを、まあするための練習もしてますし、まあそうっすね。その自分の戦いに関してはまあ今まで以上にグレードアップしてるというか、まあもっとより一層いいものにしてる、そうですね。する練習をしてる感じで、まあ特別な対策
特別な対策はまあ、そうですね。まあ内容は言えないですけど、まあ、してます。はい。Yeah, so basically, I always work on trying to raise my basic skills. I'm trying to be a better fighter of myself at all times. And obviously, I have been working on a plan specifically for my upcoming opponent. Can't really give out details, but yes, I have been working on some specific game plans. I'm also curious to know as well, since Rizin 41 will, I think, as far as I know, will be your biggest fight, biggest audience you've ever fought in front of. Um, is that at all giving you any nervous energy, whether that be negative or positive nervous energy, knowing that this is going to be your biggest fight to date? うん、今回、ライジンで、はい。戦うわけなんですが、おそらはい。く、ユキ選手が戦ってきた会場の中で一番大きな、会場で、はい。お客はい。の前で戦うことになると思うんですが、はい。それがプラスに働くのか、マイナスに働くのか、ユキ選手自身としてはどういうような心はい。はい。構えで臨む。いやー、もうもちろんプラスで、もう楽しませていただこうかなと。もう会場、ね、今までで多分一番ほんまにでかい会場なんで、そこの、空気というか、そういうのを全部自分は特別なものと感じて、しっかり味わって、プラスにここで戦えることをすごい幸せに喜びを感じながら俺はリング上がりたいなと思ってます。戦いたいなと思ってます。はい。Yeah, I think I would definitely take this in as a positive vibe, and I would like to make sure that I get to enjoy this experience. This is definitely going to be the biggest venue I've ever fought in, and the live audience, like everything, the atmosphere, it's going to be awesome, and I can't wait to go in there and I'm going to make sure I enjoy myself too. Where do you see your strengths? What are your strengths compared to your opponent, Sota Kimura? 対戦相手と比べて自分の方が勝ってると思う武器は何でしょそうですね。まあ、階級的なとこもあるんですけど、体が僕の方が多分でかいんですよね。で、でかくて、うん、多分、気迫的な、まあ僕もその会場で見かけたりとかぐらいしかないんですけど、まあその試合当日にどんなオーラを出してくるかわかんないですけど、見てる感じは僕の方が生物的に強いかなっていうのは自信があります。I think, first of all, I think I'm bigger. I have a bigger frame. And I haven't really seen him much, but I think uh I think I have a stronger heart than him. And I think I'm just stronger than him, tougher than him as an animal, as a biological, being. So, I think those are the parts that I'm stronger than him. Sorry. Could you repeat how tall were you again? How many centimeters was it? 180セン身長って180センチでよろしかったですか？ 83か4ぐらいですかね。正式には。Ah, okay, gotcha. Okay. Like Did you 183 or 183, 184? So I can't do the math in my head. 180. Uh, okay, that's tall. That is a tall figure. So we actually, I also want to ask this as well because I know Kimura sent you has fought in open finger gloves, and you have also fought with open finger gloves. What do you think about fighting in open finger gloves versus the normal closed gloves that is the tradition of kickboxing? ユウキ選手は、はい。過去にオープンフィンガーグローブでキックああ、ボクシングやっはいはいはい。出ましたた。ね。これ通常のキックボクシンググローブと比べて実際にやってみて、どのようなはいはい。違いがある？あ、なんかね、めっちゃ痛かったですね。なんかボクシンググローブはすごい、ちゃんと反発があるというか、まあ痛いんですけど、硬い選手とかって痛いんですけど、まあ、やっぱちょっとグローブ感があるんですけど、もうめちゃめちゃ硬かったんですよね。しかも結構薄かって、結構もう、なんていうんですかね、岩で殴られてるみたいな感じの感え、覚が、これは拳が痛いというか、殴られると痛いってことですか？殴られると痛いですね。はい。殴ってる方は別に痛くなくて、僕も殴っててもあんま痛みは感じなかったですけど、殴られると痛かったです、めちゃめちゃ。そん Um, な感じですかね。はい。I feel that the open finger gloves they're much more painful when you get hit.
The Hmm. kickboxing, you don't really feel much when you get hit, but these open finger gloves, I mean, I felt like I was getting hit by rocks super hard, and they were each shot was painful. Because I think in your open finger glove match, I think you got poked in the eye. So I kind of figured you would not be I don't think you would be I figured you wouldn't be a fan of them since it does that can happen. 結城選手がオープンフィンはい。ググローブでやった試合は、確か、はいはい。サミンかなんか目つきのを受けてたので、あまりオープンフィンググラブはい。にいい思い出がないかと思っていたのですが、ああ、確かに目つきありましたね。目つきあったっすけど、まあまあまあ、全然、なんていうんですか、一瞬のその目入っただけなんで、全然、それはあんまりそうですね。まあ嫌ですけど、気にはしてなかったですかね。そんなに。どちらかというとそのいや、表面の痛いってイメージの方が強かったです。yeah, that incident didn't really bother me too much. It was just a quick poke. So, it wasn't enough for me to, be traumatized, but more so, I mean, I felt the pain, the pain you feel when you get hit by those gloves. It definitely stood out. We have a question from a listener, Babu Jack. He wants to know, with your debut in Rizin, the Wizard Gym's boys fighting K1 and Matsuda Ryuki winning the Who's Cup title, Kyoto seemed to be producing a number of talented kickboxers. I wanted to know your thoughts on the kickboxing scene in Kyoto and its potential to grow. Best of luck. Kamioka is a lovely area, so I will be rooting for you. Yes, that was a lot of information. Oh, so I can repeat that. I can repeat that again. Feel like Yes, me too. please. Um, with your debut in Ryzen, the Wizard Gym boys fighting in K1, and Matsuda Ryuki winning the Who's Cup title. Kyoto seems to be producing a number of talented kickboxers, Yep, got and it. 今、結城選手のはいはい。チームの選手たちが、結城選手がライジに上がることもそうですはい。し、平和はいはい。もそうですし、えっと、はい。松浦選手が、ホストカップに勝ってるってもそうですし、今、京はい。都がそこら辺の地域では、すごくキックボクはい。シングっていうか、いろんな選手がはい。育ってると思うんですが、そうですね。えはい。そういう実感と、その理由と背景っていうのは何かそうで考えすね。ああ、なるほど。はい。そうですね。なんでか、そんな育ってるかっていうと、やっぱりその事務関係、事務同士の協力がすごい僕らは多分強いなと思ってて、そこで、なんやろ、事務の色っていうのはそれぞれ違うんですけど、まあでもやっぱコーチとかトレーナーさんのすごい熱い思いとかが、すごい技術、伝えはる技術やったりとか、思いやったりがすごい進化してって、で、出るステージが、まあみんなK1 やったりとか、で増えていくたびに、やっぱみんな成長していくというか、すごい、より強い気持ちとかになっていってて、それが実際にその選手の結果に出たりとか、まあ僕はしてるんかなって見てても僕は思いますね。はい。Yeah, I think over where we are at, we all the gyms have a good relationship with amongst each other. So that we're not I think obviously we have some different philosophies, but we just get along. And more so, the leaders, the trainers and of each gym, like they're very passionate and how they approach the sport, how they approach, how they teach their technique, and the passion that they give us. I think it just gets passed down to our the team, and we go out there and we perform, we bring back good results, and I think it's just a combination of positive vibes right now. And so after this fight, you win, you put in a good performance. What are some of your goals? Do you want to fight in Rising again? Would you want to go on to maybe Rise, K1, or yeah, is there any other goals that you have in your career after this fight? 結城選手、この試合をはい。終えた後に、はいはい。その先の目標っていうものはありますか？まあ、引き続きライジンに参戦するのか、ライはいズ行ったりすはいはい。るのか、K1 なのか、何か大きな目標っていうものはありますか？
そうですね。自分の目標は、まあ、今後先もね、ライジンさん出させてもらったりとか、もちろんしたいですし。で、まあ、僕は、そうですね、ライズさんを、まあ、目標にさせてもらってて、まあ、ディープキックやらせてもらって、データさせてもらって、まあ、下積みをずっとしてたって感じなんで、まあ、その目標は、まあ、これからも変わらないんで、まあ、とりあえず、今回、タイトル、じゃあ、ディープのチャンピオン。まあ、とりあえずチャンピオンクラスを倒して、まあ、次のステージに、とりあえず行ける切符をもらいたいなって自分の中のまあ目標はあって、まあそうですね、ライジンさんを、まあもう一回こう出させてもらいたいなって僕は思ってます。はい。So yeah, my original goal, was to get myself a spot in Rise, and obviously I'm getting the opportunity to fight in Ryzen, and that's this is still part of my journey, and but right now I'm fighting a deep kick champion. I want to prove myself on a bigger stage that I could beat these local champions to earn myself the ticket to the next stage. So Hmm. that's my motive now. And up until then, I would like to continue to participate in deep kick, and see where it takes me. And the other, I know you mentioned before, you said you are a gamer. I think you play, is it Apex? Apex? What other games do you enjoy playing on your off time? ゆき選手は他にはい。はい。エイペックっていうゲームをやられたりしますか？どのようなゲームで？ああ、エイペックスやります。はい。エイペックスやりますし、バロラントっていう、まあ e スポーツ系の、まあ有名なやつなんですけども、やったりとか、まあエスケープフロムタルコフっていう、まあマニアックなんですけど、まあ結構最近、ここ1、2年伸びてきてるゲームやったりとか、どっちかというと銃撃戦がメインのゲームをやってますね、僕は。はい。So yeah, I do Apex. I do, and I could not catch these games. Escape from Telecom. Some of these esports game is something I do. Mainly, it's the ones it's the ones where you shooting gets involved. It's the type of the games that I like to do. Okay. Okay. So like Call of Duty, or I don't know. Yeah, like you said, Apex, Fortnite, or are those the types of games that you enjoy the most? Call of Duty, Fortnite, those sort of things. Call of Duty、フォートナイトとかそういうものはやられますか？そうですね。フォートナイトが流行ってる時やってなくて、フォートナイトやったことないんですよ。で、コールオブデューティーは、ブラックオプスと、ワールドウォー2、モダンはやってないかな。まあ、COD シリーズはちょっとだけ触ってます。はい。Yeah, I haven't done Fortnite, but I've done a couple of the Call of Duty series. Okay, gotcha. Okay. No more video game talk. I'm not gonna make you go through that and go anymore. Yeah, so for people that are gonna be seeing you for the first time on this Ryzen 41 show, that will also include international people. What is it that you can say that they can most look forward to when you right when the gong sounds for you to fight? ゆうき選手のことをまだ知らないファンのために、はいはい。ゆうき選手はどういうパフォーマンスを期待したらよろしいでしょうか？そうですね。まあ、僕は、どっちかっていうと、その、わーってこう、ヤンキーとか、みたいな感じの不良チックなわーってこう、トラッシュトークをしたりとかがあんまりこう、好きじゃないタイプなんで、まあ、そうですね。こういう、まあ、そうっす。まあ、普通というか、普通に。ただ、でもまあ、結構、まあ、僕性格悪いんで、まあ、皮肉というか、そういうのを言ったりとか、結構人をイラつかせるのは得意なんで、まあ、そういう系の煽りやったりとか、を多分、まあ言っていくと思うんですよね。だからそこら辺の僕のワードやったりとか、まあ、そうですね。そこら辺の僕の言い回しとかを、まあ見ていただければなと思います。はい。
Yes, I'm not the type of guy who, talks massive trash. And, I'm not that kind of like outsider type personality. So I'm more of like, regular type of guy with a little twisted sense of humor or just kind of, twisted personality. I can be sarcastic. I can be weird, but, I'd hope to entertain everybody every step of the way up until the fight. So if you can just kind of focus on what I have to say and how I say it and when I say it, that kind of stuff would be interesting to see leading up to the fight. Okay, and right before you go, I just wanted to also give you an opportunity if you have any last comment or statement you would like to make or say about your opponent, Sota Kimura. Floor is yours. 最後に何か視聴者のうん。人に伝えたいことあれば、ご自由に発言してください。そうですね。まあ自分ゲーム好きなんで、まあツイッターとかは多分ゲームのことばっかだと思うんですよね。だからまあツイッターフォローしてくれはる人とかは、まあ僕がゲーム好きなのをまあ分かった上で、まあ僕がゲームの投稿が多いっていうのを分かった上でやってほしいっていうのと、そうですね。試合はしっかり自分の戦い方、キックボクシングをやるんで、試合をしっかり見といてほしいっていうのと、そうですね。まあこれから、いや、まあ大丈夫ですかね。まあそうですね。試合をとりあえず見といてほしいですかね。はい。します。So two things. One, please understand all my social media posts are most going to be game oriented. So for those who follow me, please understand I don't really tweet about fights or whatnot. Mostly I tweet. I use social media from a game side. So please understand that. That would be great. Secondly, the fight's a fight, and I'm gonna go in there and do what I do best, and I will perform. So I look forward to my fight, and I appreciate your support. Do you have any sponsors or social media or your Twitch channel that you like to also plug as well? スポンサー、SNS、Twitch の、アカウントかなんか、宣伝したければどうぞ。大丈夫ですかね。はい。まあ、特に宣伝はないです。はい。He's okay. Okay, gotcha. And you can see Shingeki no Yuki take on Sota Cerberus Kimura, Rizin 41, April 1st. Hopefully, looking forward to it being on Fight or wherever we can get it here, international states side. But I'm definitely looking forward to this kickboxing match. I like the story behind it. You got some fans over here. Yuki sent you because of your name. So you definitely got people that are going to be cheering for you over here on outside Japan. So, best of luck on this fight, man. Ganbare. Ganbare desu. ゆき選手、今日時間いただいてありがとうございました。すいません。ありがとうございました。海外にもニックネームの影響ですごく海外にもゆき選手のファンいますので、海外にもファンいますので、彼らのためにも頑張ってください。試合期待してます。ありがとうございます。はい。